Sony TV reality show along aruivang Saturday pen Sunday 8 PM Mumbai along kedobom Super Dancer Chapter 5 along Karbi Anglong Diphu Rongpangbong asor Tokjir K Doley chepatedunbomlo. Jakhong chiklo pen chepatedunbom vangbomsi non anke top 12 angdeng an chepaledun pen chepatedunbomlo. Non amat ke elimination lapen online voting aphan abangke apor lelelang seta social media along views, likes, share, comments ke-ong ta akenangsot. Atheke popularity aphansi kelang. Lapen judges atum ke komatsi publicity ke-ong ma halaphansi final angdeng an kangvaiponji aphan kachesik do. Lasi Karbi Anglong arat do-an ta kacherapdunji aphan kachiningri pedo. Kedamtang apor ahut tame rat akanghon akerap ahirjume pen ajok penang an angdeng ledunlo. Lason thakthaksi non lethot ta rat akanghon kenangsot. Lasi social media along pen ajok nangpachethang piduntha, kanghon nangpiduntha pusi chiningri do. Kardom kadokave atum aphanta, nemen Tokjir Kumar Doley, nehem ke Diphu Karbi Anglong. Ne Super Dancer Chapter 5 top 12 along chepaledunlo, lasi ansose nephan nang support duntha, lasi nephan nang support dunji aphan ne Instagram account nang follow duntha, nang like duntha, nang comment duntha, anparke nang share duntha. Anparke ateng neli Super Dancer Chapter 5 only on Sony Entertainment Television every Saturday and Sunday 8 PM along vangji. Anparke nephan nang langdunnon. Thank you. News report, Karbi Anglong Live.